Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Kan Çiçekler'in yeni bölümlerini nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki Kan Çiçekleri'nin final yapacağıyla bağlı yepyeni haberler yayıldı. Bakalım bu haberler nasıl doğru olacak? Biz de sizlerle yepyeni gelen kamera arkası görüntülerini paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.